Ora bo ta huur kasnan di pueblo, tin un lei ku ta rigi esei, ku ta bisa ku ora bo tin 2 aña ta biba den e kasnan di pueblo, bo por pidi gobièrnu, anto bo por pidi gobièrnu pa bende bo e kas. E lei ta papia spesífikamente kon tur e kos mester sosodé. Anto un desishon e ora ku tin ku tuma den parlamento, anto ki dia, ki ora, na ki preis e kas ta wòrdu bendé. Anto e lei ta papia duidelijk over di tur e kos. Lo kual ta pasa ta ku pueblo no tabata tin konosementu di lei, pero nan tabata sa si ku un momento lo bo por kumpra bo kas. Anto tin hopi kas e ora ku ta para, laga nos bisa ku nan no ta wòrdu bon mantené tampoko, nan ta tiki tiki nan ta deteriorando bai patras. Anto e pueblo e ora, si mi mes ta sakando mi sèn tambe pa mi drecha kas, di un manera òf otro mi tin un drecha mi mes. Anto ora mi drecha, anto e ora ta un momento ku mi ta bisa, "Ei, e kas aki, m'a tende ku por bira di mi, e por bira di mi, dus mi por pidi gobièrnu pa mi kumpr'é." Pero e informashon nunka tabata sali kon presis, te na ora ku Fundashon E Hende a sali duna e informashon korekto, anto tur hende kuminsá bin bei, anto nan kuminsá lanta. Anto netamente esei nos a hasi. Anto si bo mira, poko dia nos a bai parlamento, toevallig tabata sosodé tambe ku algu straño tabata pasando pa e área di Rif tambe, unda invershonistanan lo a bini pa kumpra henter e bario, anto ku FKP lo tin ku bende e bario ku nan, anto FKP lo tin e tarea di saka e nan tiki tiki for e bario, pero nos tur a sluit aan huntu komo un body. Anto ami tambe representando e bario di Seru Papaya, nos tambe sa ku e bario ta den un situashon ku kasnan no ta wòrdu mantené debidamente mas. Anto nos sa ku e kasnan ta La Reina a laga traha e kasnan aquel entonces i hasta ku nan tabata afgekeurd, anto ku el a bisa duna e hendenan e kas. Mientras tanto, nos tin 45 aña ta paga e kasnan. Anto una bes bo sa, bo tabata sa ku un kaminda mi por bira doño di e kas, ku nan mester bende nos e kas, pero nunka e informashon korekto no yega te. E lei tabata publiká, si? E lei ta un lei ku ta publiká. E lei pa kolmo ta un aña 1960 6162. Tambe un lei ku t'ei, pero nos no tabata sa di dje. Anto último e ora nos a kuminsá move riba dje. Anto nos ta pidi gobièrnu, ta tin un desishon den BC na aña 2003, kaminda ta duna hasta prioridat pa traha riba e lei pa bende e kasnan di Seru Papaya, Steenmei, anto ku Suffisant. Anto hasta na kantidat. Henter un lista di 888 kas mas o ménos. Anto Seru Papaya ta un di 566 kas. Anto ora ku nos a move huntu último e bai parlamento, anto nos a hasi petishon na gobièrnu pa trata e situashon di e kasnan di pueblo. Anto nos a un karta bèk, anto e karta ta bisa ku parlamentarionan ta tuma e karta, pero ku nan ta parse segun un lei ku a sali na 2010, ku ta nan ta gobièrnu e ora ta esun ku ta tuma desishon den benta di propiedatnan di pueblo. Pues parlamento no tin nada di hasi ku e kos.